m'a dit c'est que du bonheur. Alors je me cache quand je pleure. On m'a dit c'est juste tes hormones. On me console pas, on me raisonne. Je dissimule mon corps, j'évite les miroirs. Et je ne me déshabille jamais plus que dans le noir. L'idée que l'on me touche, me heurte, me rebute. Et la vue de mon ventre me frappe comme un uppercut. Je m'épuise chaque jour à vouloir trop bien faire. J'essaie de me convaincre que je suis une bonne mère. Mais je tremble sans cesse de pas être à la hauteur. Chacune des premières fois vient me tordre de peur. Alors, seule au milieu de la famille en liesse, je ne vois plus que mes faiblesses. Je me sens nulle, je me sens triste. Je serre les dents, je rentre les griffes. On m'a dit c'est que du bonheur. Alors je me cache quand je pleure. On m'a dit c'est juste tes hormones. On me console pas, on me raisonne. Quand j'ose vous avouer ce corps que je vomis, ne me répondez pas que vous me trouvez jolie. Quand je tente de vous dire toutes ces nuits sans dormir, ne me répondez pas que je devrais m'attendrir. Je voudrais simplement voir que quelqu'un m'écoute, qu'il me dise qu'il comprend tout ce que je redoute. Ne plus avoir besoin que la souffrance se déguise, qu'on reconnaît mon cri, que rien ne minimise. Qu'on m'écoute, que le monde finalement n'est pas sourd. Les jours où la fatigue pèse lourd, bien plus lourd que l'amour même, si je veux me sortir de cette peine. On m'a dit c'est que du bonheur. Alors je me cache quand je pleure. On m'a dit c'est juste tes hormones. On me console pas, on me raisonne. Arrêtez vos reproches, tous ces avis donnés. Arrêtez de toujours savoir ce qu'il faut faire. Tu devrais le coucher, le bercer, l'éveiller, l'allaiter, le baigner, refaire et défaire. Et puis tu devrais aussi remercier, rayonner, sinon tu vas finir par le perturber. Il devait me manquer de culpabiliser. Heureusement vous êtes là pour tous vous en charger. Oui, je l'aime et je le couvre de l'amour animal du loup. Oui, bien sûr, n'en doutez pas, mais comment je m'élève quand je me noie. Quand je me noie. 14h40. Les filles vont pas tarder à arriver. Je suis à la bourre, comme toujours. Je finis dans Mitouflet-Malo. Ils partent voir les collines du Montmartre sous la neige, pour une fois qu'il neige à Paris, avec Karim, son papa. Et moi, je me prépare à accueillir mes copines de l'association Dis-moi comment tu vas. Dis-moi comment tu vas, c'est une association que j'ai créée il y a 3 ans. Quand mon fils est né, il y a 5 ans maintenant, ça a été très, très compliqué. Et un jour, j'étais au square de l'Oiseau Lunaire, à côté de chez moi, en train de me noyer dans mes angoisses, assise sur un banc, et une jeune maman que je croisais tous les jours sans la connaître plus que ça, est venue me voir, et très doucement, elle m'a demandé « Dis-moi, comment tu vas ?»
Je pleurais pendant 25 minutes. Et elle s'est assise à côté de moi, elle a pris ma main, puis elle a attendu que les larmes se tarissent. Et je ne savais pas à l'époque que c'était le premier pas sur le chemin de la guérison. Pleurer beaucoup, accepter que je n'allais pas bien du tout, oser le formuler à voix haute, oser dire, on m'a dit c'est que du bonheur, alors je me cache quand je pleure, mais j'y arrive pas. C'est Léonie qui la première m'a parlé de dépression postpartum. Moi j'avais entendu parler du baby blues, le fameux blues du 3e jour, là quand les hormones font du rodéo, mais la dépression postpartum je ne connaissais pas. C'est elle qui m'a expliqué que, comme pour n'importe quelle dépression, il fallait se faire aider pour aller mieux. Elle est venue en relais de Karim qui me portait à bout de bras depuis 7 mois. Et depuis, j'ai créé une association avec un nom beaucoup trop long. Dis-moi comment tu vas. Et je vais bien. Je vous ai remarqué, j'avoue ne pas vous avoir comprise. Combien de mois avaient filé pour vous débarquer par surprise. Votre réputation de mal-aimé de tout temps vous a précédé. Donc je vous accueille en ennemi, prêt pour une guerre sans merci. Car vous tracez au bord du bleu de fins sillons malicieux sur mon visage qui laisse les traces de chaque ride. Bien sûr d'emblée je vous déteste et je vous fuis comme une peste qui ose essuyer ancré tous mes sourires présents passés. Je vous observe, vous étudie, que laissez-vous donc deviner? Pas d'amertume, pas de regret, vous êtes les rides d'une femme qui rit. Mais vous tracez au bord du bleu de fins sillons malicieux sur mon visage qui laisse lire les traces de chaque rire. Mais peut-être que je fais une erreur, moi qui me fous bien du passé. Du bout des doigts je vous effleure, j'apprends à vous apprivoiser. Ne rêvez pas trop tôt demain, me voir renoncer à mes craintes qui vous retardent indélégués, là juste à l'enfance de mes cils. Vous qui tracez au bord du bleu de fins sillons malicieux sur mon visage qui laisse lire les traces de chaque rire. Ce matin, je t'ai regardé dormir, émerger, t'étirer comme un gros chat, me sourire, te lever, t'habiller. Ce matin, tu as 40 ans. T'as pas voulu organiser de fête pour, selon tes propres mots, aborder la deuxième partie de la balade. Alors cet anniversaire, nous le célébrerons juste tous les deux, en amoureux. Je constate depuis quelques mois que soudain ton âge t'importe. Tu l'évoques comme s'il y avait un avant et un après ce cap de la quarantaine. Tu t'inquiètes du temps qui s'inscrit sur ton visage, sur ton corps. Tout à coup, la taille de tes vêtements prend une importance qu'elle ne mérite pas. Je ne sais pas comment te faire ressentir à quel point toutes ces inquiétudes sont inutiles, dérisoires. Je vais te faire un aveu. Échange femme de 40 ans contre 2 de 20 non seulement est une très mauvaise vanne, mais ce sont des conneries. Tu te souviens de cette phrase de Poulvorde ? J'adore les femmes qui ont de l'expérience, quand leur histoire s'inscrit sur leur corps. J'adore les femmes qui ont des complexes parce que j'aime la pudeur. Il me place la barre haut, mais je vais tenter de te dire ce que j'en pense. Nous sommes ensemble depuis un peu plus de 12 ans et ce qui s'est glissé sur ta peau par petites touches dessine ma carte du tendre. Tu as un don rare, tu es doué pour le bonheur, même abîmé, même par des mauvais souvenirs rafistolés, tu cherches la lumière, la joie, le rire. Ce que je vois sur ton visage, ce sont à peine quelques stries à l'aube de tes cils. Ni pli d'amertume, ni sion de regret, tu as le regard d'une femme qui rit. Je
t'observe te maquiller, effleurer du bout des doigts cette discrète patte d'oie, apprendre à l'apprivoiser. Je constate que tu te fais toujours plus légèrement, sans jamais chercher à camoufler, à masquer, au contraire. Comme dans la technique du kintsugi, de tes cicatrices naît la beauté. Plus tendre, plus solide de tout ce qui t'a meurtri, tu captes la lumière, ma femme kintsugi. Alors, prends s'il te plaît la route sereine pour la deuxième partie de la balade. Laurent. Tu mélanges lentement la colle forte et l'or pur que tu déposes sur tes accros, tes craquelures. Tu t'appliques l'art du kintsugi, avec patience te reconstruis en plus solide, plus belle aussi. Tu n'as pas 10 ans à la première remarque au mot cru, salissant d'un instinct comme une claque. Fragment d'enfance volé, toute gamine en somme, soudain tu découvres ton reflet dans un œil d'or qui t'apprend les complexes, la confiance envolée. Tu n'as pas 10 ans, mais déjà ébréché. Tu l'as juste 26 ans et tu traînes sans but. Tu viens de découvrir que l'amour est une chute. L'avenir qui semblait sûr se lézarde, se fissure. Tu fais croire un peu vite que tu attends de penser ta blessure.